Ekta customer pra February 9 te mas sobji te zinda buga pa laga complain kura piche te Pherima Village Council pra Chowdhury Restaurant tu seal kuri kena bon kuri dishe ek mohina nimite. Aibi details sabo reporter Adona Lode. Ji hoile bi kanun to kanun hisab te hi amakhan kotha kuri kena, bisari kena right wrong to sabo. Itu itya Chowdhury Restaurant bi seal kuri kena thaka laga moikhan jani pai ase. Aru itu hotel tu ek mohina nimite amakhan seal kuri dise. Hornbill TV itya Pherima Bosti te aina ase, aro apni khan jana nisna Saturday din ekta customer pra yate Chowdhury Restaurant, yate ekta bhat bika laga ekta restaurant ase, customer pra itu tai sobji kini kena Kohima te puncha piche te mas sobji te bukha thaka laga opor Hornbill TV ke cover kuri dina moikhan apni khan ke itu highlight kuri dise, aro itu piche te Pherima Village Council khan pra itu report pa piche te taikhan itu action loi kena itu itya Chowdhury Restaurant bi seal kuri kena thaka laga moikhan jani pai ase. Hornbill TV hoile bi yate Pherima Bosti te aina yate village council members khan bi ase, aro yate moikhan logote gaonbura bi ase, taikhan logote itu Hornbill TV pra Saturday din itu Chowdhury Restaurant laga sobji te bukha thaka laga opor te jani kena tahan bi itu action loi kena itya apni khan dikha nisna itu hotel tu seal kuri kena ahi ase. Kintu seal kura piche te hoile bi tahan itu hotel malik ke lo hoile bi tahan ki action loi kena aro nohoile bi ki resolution banai kena village council laga side phale pra bi ki kuri kena itya seal kuri kena ase. Itu yate gaonbura bi ase, to gaonbura logote bi moikhan ekta duita itu apni khan action lua laga opor moikhan ke olop janai dibi. Thank you, Hornbill TV. Apni itu hotel te ja 2 din, 3 din age te ki jhamela hoise, itu opor te coverage dibo nimite aha tu bishi thanks di ase. Aru itu ki hoise koile WhatsApp te viral hua thaka itu hunise, itu para itu sai kena tu amakhan bosti manu khan bi bishi gussa hoise. Logote time noloi kena moi phat hotel te ahise. Aha time te bosti laga youth member kunba bi thakise. To amakhan milai kena itu proprietor aru yate kun khan serve kuri thake, itu khan ke mati kena ki hoise, keneka hoise, itu janibo nimite bhal para huda hudi kurise. To huda hudi kura time te tai khan bi koise, itu ekta manu ahi kena taratari kuri kena sobji pack kuri dibi koi kena koise. To tai khan itu gorom kuri dibo koise, hoile bi tai taratari ase, nokurile bi hobo koi kena loi jaise koise. To itu huna tu kuntu viral hoise aru yate koa tu eke nishina lagise. To achanak amakhan bi itu tu ki hoise koi kena mon tu bishi digdar lagi ase. Bosti laga khali hotel nohoi kena bosti laga naam bi budnam. Aru eneka amakhan nijer manu, jun manu hoile bi itu tu thik nai koi kena amakhan bishi gussa te thakise. Youth khan kunba gussa para thakise, hoile bi moi youth khan ke kanun tu nijer laga hath te nachalabo aru nachalai de. Ji hoile bi kanun tu kanun hisab te hi amakhan kotha kuri kena, bisari kena right wrong tu sabo koi kena amakhan next day amakhan meeting kurise. Duita village council, youth front, eneka kuri kena meeting kuri kena itu hotel proprietor ke bi matise, eneka kuri kena huda hudi jai kena amakhan itu galti, tai laga galti tu amakhan bi itu tu hobo na ki koi kena biswas ase. Aru jun tu madam ke digdar dise, mon digdar dise, dukh dise, madam ke bi bosti side te aru hotel community behalf te apuni ke apology mangi ase. Aru amakhan para tak tu itu awareness apuni itu kuri dia tu amakhan sob nimite bhal ase. Aru itu awareness pa para aru amakhan bi aru strong aware hoi jaise. Para tak tu amakhan mohina te ekbar duibar to pala pali kuri kena hotel sob te sanitation aru etu hygienic laga rules etu follow kuri ase na nai ama khan sai thake. Hoile bi aji etu ekdam achanak hoi ja tu etu ama khan bi asurit lagi kena mon tu bekhai ase. To aji para aru ama khan bi keneka hoile bhal hobo, etu aru bi jor kuri kena koshish kuribo. Etu opor te ama khan bosti side te travelers khan ke, kokai bhai buhini khan ke sob ke request kura tu khali Pherima village nohoi, hoile bi jot te hoile bi moi opor te kura tu apuni opor te kuri ase, apuni opor te kura tu moi opor te kuri ase. To etu tu ama khan sob milai kena biya tu hatabo lagibo. Keneka hoile sapha thakibo, etu koshish kuribo. Aru ama khan laga jurisdiction te aha ja kura time te apuni khan kiba incident nohole bi, kiba dukh nohole bi modot lage koile ama khan to apuni khan laga samne te ase. Morom para ama khan kiman tak paribo apuni khan ke modot kuribole ready ase. Ama khan ke call kuri dile bishi thanks ase koi kena etu short te etu janai di ase. Thank you. To sir, itya apni khan etu hotel tu seal kuri kena ase, to kiman din tak seal kuribole ase, aro etu opor te hoile bi district administration khan logote bi loi kena etu laga opor kotha kuri ase na, na kenika ase? Acha, etu ama khan kotha kuri kena etu tai laga observation time bi olop lobo. Aru etu hotel tu ek mohina nimite ama khan seal kuri dise. Aru etu bitor te tai opor te ki ase ki nai ama khan bisari thaki kena, jodi tai ke dibole laga fit hoi, to next ekbar khuli sabo. Aru eneka hoi kena kiba galti olop bi paise koile tai laga trade license cancel kuri dibo. Tai ke bi bosti para bi out kuri dibo. Ama khan laga resolution tu etu loi kena ase. Thank you so much, mohan ke time di kena apni khan etu action lua laga opor janai dia karne. To itya Perima village laga gaonbura ase, tai khan village council youth khan milai kena etu khobor pa piche te actively tai khan ahi kena etu bi etu dukan malik, hotel restaurant malik logote bi kotha kuri kena itya 30 days nimite tai khan etu restaurant tu seal kuri kena ase. Aru etu piche te tai khan etu investigation nohoile bi khobor khan pai kena tai ke aro dukan khulibole fit ase koile aro tai khan khuli dibo, nohoile aro further action bi tai khan etu kanun laga hisab te loi kena tai khan aro loi jabole koi ase. Tai khan koi ase itya tai khan laga busti te hoile bi ki ki problem ase koile tai khan village council youths khan bi ase, to tai khan logote bi etu janai dibole laga kotha koi ase. Aji nimite imane hobo, moi Adonai Here, with camera person Johnson, for Hornbill TV, Pherima.